Ibo sa katoy. Si. Sa powder. Si. Si pasa. Kainin yung kamay. Aglao ka dyan ko, sir. Aglao ka dyan. Iman ako ng test. Orsil. Orsil. Orsil, sir. Orsil. By shot. Simbot, by shot. By Shambo. 1K by 1 shot. Mira, mira. Kalabos, sir. Mira. Kalabos, sir. Anggal ko na wala mira. Mira. Kaya, Mira, mira. Shambot. tinawag ko na shellbot kasi matimpla na magtama ko siya. Ito po yung lighter, tama po yung ay, mamili ka. So, okay na yan? Sige lang po, sir. Sige lang. Yeah. Mas matamis yung timpla na. Let's go for the shake. GMB. GMB. GSM Blue. Ano GSM Blue. No. SM yan. Only in the Philippines. Here we go. Di ba sabi ko dito lang? San Miguel. Para sa iyo, daddy. Bulacan. Meron din dito. Ano San Miguel? Ano? Malunggaw. Wala to. That's it. This is only from the Philippines. Yeah. Send mo na lang. Okay. Shake na. ng 15 times. Yeah. Shake ng 15 times. Ito lang, hindi Shake. With the shake of body. Fire. Let's do it. Ice. Ice na. Uy, yung ice wala tayo. Konti Konti lang po. Wala na tayong ice. Ganyan lang po tayo sa para hindi masunod yung kamay namin. Yung ice? Lighter na po, sir. Tapos ganun kulob. Wala. Wala. Alcohol. Tapon mo, sir. Sir, tapon lang, sir. Sige, tapon mo lang, sir. Tapos, hindi. Iwasan mo na masunod yung Uy, dadali niya sa Ilian. Alam mo, umupay pa yan. Sir, tapon mo lang, sir, para hindi po yung ano, yung cheating yung ka Alam mo na. Dapat Tapon mo, sir. Tapon mo, sir. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tapon mo, sir. Tapon mo. Tapon. Tapon mo lang, sir. Sir, matutok yung kami mo sa may apoy. Shake mo lang. Another fire. Para hindi po... Another fire. Five. Para hindi po kainin yung kamay mo. Kasi kakainin mo, sir. Tapon. Kakainin kasi yung kamay mo, sir. Kakainin. Big energetic. Marami na dyan. Ano sa may kasjay na lang gano'n na dyan? Marami na dyan. Hindi, tapon, sir. Tapon. Marami na dyan Chicago ata. Oh my God. Pega mo kunti, pega mo pa sir, pega mo. Hindi, tapon, sir. Tapos tapon. Marami na dyan Chicago ata na. Check mo lang po. Damihan mo lang. Ayan, para hanggang... Damihan mo na, sir. Damihan mo. Damihan mo konti. Yo! Malapit to kakainin yung kamay niya. Kapag umapoy po yung glass, ilublob mo. Sampay Hindi, mamaya. Ayan! Ayan, tapos ilagay mo na lang. Sir. Mamaya mo muna. Kasi may laman. Hindi, konti lang, sir. Konti. Yeah. Hindi. Uy, mapurin niyo mo na. Ilagay mo na tapos. Ayan, tapos. Ayan! Ayan!